Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ, teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 26 hk'awꞈ July ha pa 28 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 20, 29. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Peu-eˬ ve leh k'awꞈ keu htehꞈ ve, k'awꞈ keu biˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaˍ ve g'a tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai peuˬ ve, ca maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve toˇ nuˇ toˇ shaˆ awˬ ceuˬ awˬ yaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, doˬ doˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˆ teˇ ceuˬ ca maˇ mawˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Tasmania tiger tehꞈ k'oˆ ve laˇ teˇ ceuˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ ceˇ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu ve toˇ nuˇ toˇ shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ca maˇ mawˬ. Yaꞈ nyi awˬ ha hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve, caˬ mvuhˇ guiˬ hk'e ve naˬ, caˬ hkehˍ hk'e ve naˬ ve dinosaur k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ baˬ lo ca maˇ mawˬ. Ca maˇ mawˬ ve toˇ nuˇ toˇ shaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ mehˬ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ fiˍ la chehˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a dawˬ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ haˍ laˇ chehˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ hk'a caˇ ve miˬguiˬ miˬ chu teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ pehˆ la chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'aw duˇ tawˆ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'aw duˇ tawˆ ve haˉ pui shiˉ g'euꞈ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo cawˬ ve gas teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ naw ve toˇ nuˇ toˇ shaˆ k'o hk'a peu-eˬ mehˬ chehˇ-oˬ ve ca maˇ g'a-o ve, k'o chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ k'o awˬ meuˇ meuˇ te mehˬ k'ai chehˇ ve, oˇ iˉ kaˆ chi ma ma hk'aˬ hk'e te ca mehˬ tuˬ heˉ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ haˍ jaˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ cawˬ la peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi k'o naˍ manˇ haˍ jaˇ ve, naˍ manˇ duˇ maˇ tawˆ, duˇ maˇ tawˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi naˍ manˇ haˍ ve tiˉ k'o awˬ hk'aw leh bawˆ daꞈ ve maꞈ hpehꞈ ve pa taw haˍ la chehˇ ve. Chi pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ peuˬ chehˇ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ te yawˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ g'a mawˇ la k'o g'a yawˇ k'ai-oˬ mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ shaˍ hk'e te shaˍ g'a mehˉ k'ai-oˬ. K'o yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma hk'aw ha lehˬ ve, nyi ma hk'aw gawˬ lehˬ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ mehˉ k'ai la chehˇ-oˬ ve, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh yonˍ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ mehˉ k'ai la chehˇ-oˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve kaꞈ yawˇ k'ai chehˇ-oˬ ve, awˬ meuˇ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ ve, yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi peu-eˬ ve laˇ, te peu-eˬ chehˇ-oˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh k'awꞈ htehꞈ keu chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi aꞈ, bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ-e ve, peu-eˬ ve, peuˬ chehˇ-e ve awˬ lawn, peuˬ chehˇ-e ve mehˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 15 leh 19 awˬ hk'aw lo, Haˍgaˍraˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ awˬ e awˬ yaˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ keu laˇ ve iˉ kaˆ peuˬ chehˇ-e ve ce. Heh puiˉ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw k'o maˇ shehˇ de lonˉ lo te toˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ peuˬ chehˇ-e laˇ ve k'oˆ ve ca dawˇ maˇ tawˆ te leh, ngaˬ yaˇ suh yoˬ k'oˆ leh hawˍ kaˆ muiˬ leh mui-a ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh naˍ bawehˬ teˇ maˬ k'awꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Haˍgaˍraˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ pfuhˇ-a ve iˉ kaˆ peuˬ chehˇ piˇ ve, awˬ hk'oˆ 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 12 16 awˬ hk'aw lo, Zaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ caˇ tuˬ peuˬ chehˇ-e piˇ ve, teˇ poˬ-eˬ awˬ pon te caˇ tuˬ chi teˇ ceuˬ ve naˉ peuˬ cheˆ piˇ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Saˍsonˍ lonˉ kaꞈ Deˍliˉlaˆ hkawˇ na leh yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh nuˆ cheˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ peuˬ cheˆ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ caweh awˬ nu nehˆ hpehꞈ k'ai piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 12 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍnaˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ peuˬ cheˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a ve kaꞈ yawˇ hk'aw ca pyawˬ caˇ leh awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai peuˬ ve k'oˆ ve, chaw Liꞈ hpu hk'aw lo peuˬ cheˆ ve mehˬ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi peuˬ-e puiˉ ve mehˬ-e puiˉ ve k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw peuˬ-e ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw peuˬ cheˆ ve le. Lehˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, nyi ma nyiˉ tuˬ ve, haw chiˆ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ peuˬ k'ai ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ lonˉ awˬ g'aˇ lonˉ tiˉ yuˬ tawˆ chehˇ ve pa taw leh, k'awꞈ htehꞈ keu ve maˇ cawˬ pa taw awˬ g'aˇ lonˉ peuˬ cheˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve pa taw, co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve, co ha awˬ g'aˇ kaꞈ peuˬ cheˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, k'awꞈ laˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh peuˬ cheˆ ve, heuˬ jaˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ ve maˇ cawˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ tiˉ te ve pa taw g'aˇ tehꞈ ve, hehˇ tehꞈ ve, peuˬ cheˆ ve, awˬ g'aˇ peuˬ cheˆ ve, hk'a caweh caweh yehˇ cawˇ ve kaꞈ, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ cawˇ ve kaꞈ, maˇ shawˍ yehˇ maˇ pehˇ yehˇ leh, iˉ kaˆ tawˆ ve hk'e maˇ peuˬ puiˉ hehˉ dawˇ leh, awˬ poˍ lonˉ yeuˇ leh hpu shi chi ma ma ca g'a ve kaꞈ, yehˇ peu-eˬ ve peuˬ cheˆ ve, awˬ poˍ leuˉ yehˇ ve pa taw, maˇ shawˍ maˇ pehˇ yehˇ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma miˬguiˬ le. Maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ, paˆ-e puiˉ ve, luˬ-e puiˉ ve, mehˍ-e puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, peu-eˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw peuˬ cheˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e leh shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, peuˬ cheˆ ve peu-eˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ biˇ la tuˬ k'awꞈ te tuˬ le le. Peu-eˬ ve leh k'awꞈ keu htehꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te keu htehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha geh g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, yaˇ law duˬ lo awˬ pon, naˬ ve gawˬ ve naˬ gu ve awˬ pon, laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoˍ shaꞈ puiˍ taˆ jaˇ leh heuˬ jaˇ ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ laˇ, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ laˇ. Ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ geh g'a jehˇ laˬ-oˬ, ngaˬ ve taˇ toˍ htaꞈ taˆ la-oˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve g'a taˆ ve awˬ vuiˬ hawˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ pfuhˇ toˇ chehˇ loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ kaꞈ peuˬ g'a te leh chi teh pyaˆ taˇ pfuhˇ tiꞈ-a taˍ. Chiˇ mvuh liꞈ 55:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ teh taˆ ve, bon yehˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh-a taˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ piˇ haˍ taˍ ve awˬ vuiˬ k'o nawˬ taˇ k'awꞈ pfuhˇ haˍ taˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui kaˇ jaw ve hk'e yaꞈ mawˬ tawˍ kaˇ hk'oˆ ciˇ-a ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ miˉ hk'aˇ juˬ lo k'awꞈ pfuhˇ te-a sheˍ. Hk'aˇ juˬ lo hpehˇ tehꞈ loˬ k'oˆ ve, nawˬ kaˇ hk'oˆ ciˇ-a ve maˇ heˆ, kaˇ hehˇ jaˇ-e la k'oˆ ve, hk'a shuˍ-e ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha geh jiˆ k'awꞈ la, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo liꞈ teh pyaˆ, hpehˇ teh pyaˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh k'awꞈ la leh g'a jehˇ laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yoˬ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh ngaˬ ve mawˇ kaꞈ lawˬ ve nawˬ hui nyi ma kaꞈ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ mehˆ k'o, awˬ g'aˇ peu-eˬ yoˬ te laˇ k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ law tuˬ loˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ dawˇ law tuˬ loˍ la ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka neˉ 29 leh 30 awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'uiˇ leh kaꞈ paiˍ puiˉ ve ceˇ, heuˬ puiˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'awꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw heuˬ jaˇ laˇ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-aw laˇ, dawˇ maˇ tawˆ laˇ, peuˬ-oˬ laˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lawˬ yuˬ-aˆ. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ-aˆ. Nawˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ htehꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ-a loˬ le. Awˬ g'aˇ peuˬ laˇ, yehˇ peuˬ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ laˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ-a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ awˬ hkaoˍmonˇ awˬ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve mehˆ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ-a k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 15:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ cehˬ htaꞈ ca caˇ k'o, awˬ k'aˉ chi awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1, 2 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ k'oˆ piˇ, ngaˬ caˇ tuˬ yuˬ laˇ. Ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui ve caˇ tuˬ chi maˇ peuˬ k'ai, cawˬ chehˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw peuˬ e yoˬ te laˇ ve laˇ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ-a leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ-a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ e ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ biˇ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-a. G'uiˬsha geh k'awꞈ laˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ-a. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha hpehˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, maˇ yaꞈ yeuˇ ve k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, maˇ yaꞈ yeuˇ ve tiˉ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ kuiˬ kaꞈ shiˍ leh yaꞈ yeuˇ ve chaw htaꞈ k'o venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-a k'o, awˬ shinˉ g'a ve hk'a peu-eˬ mehˍ peuˬ-a leh Awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'awꞈ lawˬ hkawˉ-a htaˇ, awˬ yanˇ hk'a shuˍ-ehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw peu-eˬ-oˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ peu-eˬ-oˬ le. Mehˍ-oˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ mehˍ-oˬ le. Peu-eˬ ve mehˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ htehˍ biˇ laˇ paˍ chaw a shu le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha aꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, peu-eˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ htaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ peuˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ uiˍ tuˉ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 7:37 awˬ hk'aw lo, naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo ve, puˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo ve, iˉ kaˆ htaˇ awˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ peuˬ cheˆ puiˉ ve k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ awˬ hk'aw lo g'a ve k'o maˇ peuˬ cheˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ htehˍ biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˍ k'ai-oˬ ve peuˬ cheˆ-oˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'e le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ peu-eˬ chehˇ ve G'uiˬsha sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ te taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ mehˍ k'ai leh i k'ai leh ca haˍ laˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo peuˬ cheˆ-oˬ laˇ, mehˆ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ k'ai chehˇ-oˬ laˇ, maˇ g'a peuˬ cheˆ-e tuˬ awˬ pon, maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, peu-eˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ htehˍ biˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo biˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo peuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ laˇ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ htehˍ keu laˇ leh biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Peu-eˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htehˍ keu-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui hk'aw lo peuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ biˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve, va htaw taˍ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve, shu te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la ve, venˇbaˆ te chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha gaˇ sha la ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law leh coˇ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ hpehꞈ la ve, biˇ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma htaꞈ tanˬ leh, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ poˬ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ lawn hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, tawˇ yaw ve hkawˇ nyi ma taˍ ve hteˇ ve leh a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a maw tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'aw lo g'a htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ g'a htaˇ, ngaˬ g'a htaˇ caˇ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ oˇ ve awˬ laꞈ uiˍ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ oˇ ve awˬ laꞈ uiˍ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ